Фестиваль уагъд цыд дыууын дыккӕгӕм апрелӕй дыууын ӕстӕм апрелмӕ Адыгейӕйы сӕйраг горӕт Майкопы, Уӕрӕсейы театр азӕй расидыны фӕлгӕтты. Фестивалы Цӕгат Кавказы хицӕн республикӕтӕ равдыстой 11 спектаклы. Нӕ паддзахадон драмон театр ирон ӕвзагыл равдыста спектакль «Антигона», французаг драматург Жан Ану ӕмӕ рагон бердзенаг драматург Софоклы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Тынг тыхстыстӕм, банысан кодта режиссер. Уымӕн ӕмӕ уым хорз зонынц хуссарирыстойнаг театры тыххӕй ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ труппӕ ӕрцыдмӕ. Ӕмӕ ныл ацы хъуыддаг ӕвӕрдта стыр бӕрндзинад, банысан кодта Дзуццаты Тамерлан. Для нас как-то более ответственный стал каждый день вот в этом плане, потому что не просто из-за того, что сравнивали спектакли, а просто отношение к тому, что мы должны быть лучше, чем все другие вот в этом плане. И день спектакля, когда наступил, мы просто сделали вот такой выдох, можно сказать так, и потом я еще переводил сам синхронно, и тут маленький казус был такой, что я сверху смотрел на свой спектакль, и уже все, думал, все, полный провал, практически, говорю, они сейчас критика была очень серьезная. Жюри уӕнгты хсӕн уыдысты фестиваль «Золотая маска» ӕмӕ Санкт-Петербурджы театралон журналы минӕвӕрттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон ацы фестивалы хайад райстой фыццаг хатт. Нӕ театры спектакль фӕцыд жюрийы уӕнгты, критикты ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕмӕ райстой ӕртӕ хорзӕхы. Номинаци «Хуыздӕр режиссерӕй уӕлахиз» ссис нӕ драмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Дыккаг планы хуыздӕр нӕлгоймаджы роль райста Цоциты Андрей. Спектакль «Антигона»-йы Гимоны роль сыххӕст кӕныны тыххӕй. Спектаклы сӕйраг сылгоймаджы роль ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Заринӕ та хорзӕхджын ӕрцыд фестивалы жюрийы сӕрмагонд призӕй. Критиктӕ ма банысан кодтой, режиссер спектаклмӕ цы ногдзинӕдтӕ бахаста, уыдон. Сӕ нымӕцы Антигонайы ӕрыгон кар дӕр. Дзудцаты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ сын фестивальмӕ ацӕуынӕн финансон ӕххуыс бакодта нӕ республикӕйы президент. Есть момент, который, может быть, очень многие не понимают для театральных вот деятелей в этом плане, но то внимание и то, что мы сегодня имеем в Южной Осетии, благодаря, вот, не побоюсь этого слова, потому что Анатолий Ильич Бибилов нас проспонсировал на поездку, опять же, туда и в Луганск, и в Майкоп на фестивале. И мы, имея такой театр, мы должны для себя понимать вот ту меру ответственности, которую мы держим перед всем Кавказом сейчас, в данный момент. Почему? Потому что нет у них той технологии в театрах, которые у нас есть, нет у них той поддержки от руководства, которая у нас есть. Ӕрӕджы Дзуццаты Тамерланы фӕхуыдтой Абхазмӕ спектакль сывӕрыны тыххӕй. Уый ма радзырдта ӕвддӕсӕмӕй ӕнудӕсӕм майы Антигона Ульяновскы уагъдцӕуӕг фестивалы ӕвдыст кӕй ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй дӕр. Фӕнд ма кӕнынц сцена без границы дӕр хайад райсын. Фӕззӕджы ма фӕнд кӕнынц Кавказы хицӕн горӕттӕм гастролон тур сорганизаци кӕнын ӕмӕ спектакль Фатима равдисын. Нӕ республикӕйы сценӕмӕкӕсджытӕн та ӕстӕм майы театр равдисдзӕн комеди «Он, она, окно, покойник». Ныры рӕстӕджы драмон театры актертӕ репетици кӕнынц Валентин Красногоровы пьесӕмӕ гӕсгӕ комеди «Любовь до безумия» ӕмӕ Гочыцаты Исахъы фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Ус нӕ куры». Тыбылты Эльвира Бететы Алим информацион рауагъд абон.